Estamos en otra tienda, Becker, y vamos a mostrarle algunos precios. Si tú te quieres venir a vivir para Brasil, tú sepas cuánto es que está el precio de los electrodomésticos y cuánto es que está la vida aquí en Brasil. Yo creo que está muy accesible todavía. Bueno, vamos a ver. Vamos a empezar por las lavadoras. ¿A qué mujer no le gusta tener una lavadora? ¿Será que es posible tener una lavadora aquí en Brasil? Vamos a ver.